ngeculo 221 mandithwale iziqhamo ezomoya oyingcwele ubungcathu nolulamo ukulunga nobubele zonke ezi zezenkolo nezothando nezoxolo ezi zinto mazikhule entliziyweni onke amaxa zindincede ndinyothule konke ukukuzixaka okokrathi nokomona neento eziphuma khona. Ewe Nkosi, mandihlume ndibe ngoxakathileyo ndizamele ndiphuthume konke okulungileyo zingabi nakuphikwa yonke imilo kwanemikhwa. Zisithi xa sifika kulaa vesi yokugqibela simcele umama uNamba axelele uThixo uba siyangena nakule nkonzo. Andithwale
Alpha, wena ungu-Omega, usisiqalo, usisiphelo. Thixo onamandla amakhulu, siyabulela Thixo, sibulela uphakanyiswa nguwe ubusuku baphezulu. Yesu wamadina umkani kakumkani, wasigcina Thixo, wasivusa kusasa nje. Kumkani onamandla, uThixo wethu. Bakho Thixo ebebenqwenela le mini kwaye benezigqibo Thixo, benezicwangciso zale mini kumkani kakumkani. Kwathi kuba Thixo izicwangciso zezethu, izigqibo zezivela kuwo. Babonakala Thixo xa beshukunyiswa bashukuma bonke. Yesu wamadinga amahle, kodwa thina Thixo wasenzela inceba. Yesu wamadinga amahle, akho nto intle ke Thixo esiyenzileyo phambi kobuso bakho, uba mawubusiphakamisile kumkani kakumkani. Kungekho nento embi Thixo eyenziwe ngabangaphakamisanga kumkani kakumkani. Mthetheleli woxolo, wena uthixo nenceba Thixo wethu, kumkani kakumkani Thixo wethu. Uthi Thixo ngosesingenzanga kakuhle Thixo wethu umane usenzela inceba kumkani kakumkani. Yesu wamadinga amahle, ngoba noba singaboni nje Thixo, singumsebenzi wezandla zakho kumkani kakumkani. Enkosi mzali, enkosi Thixo wethu kusasa nje. Sibulela Thixo usiphephisa kwezikona Thixo zakwazakhela emeselungileyo. Thixo wethu wazosifaka Thixo kule pali kumkani kakumkani kamama uGomba emeselungileyo. Thetheleli woxolo kumkani, enkosi mzali wethu. Ngena nathi ke Thixo wethu, ngena nathi ke Thixo wethu kule pali Thixo wethu kumkani kakumkani. Sinqwenela uvumoya wakho Thixo wethu phakathi kwethu kumkani kakumkani. Mthetheleli woxolo, sinqwenela uvumoya wakho mesolungileyo. Yesu wamadinga amahle, kule pali Thixo yomama ozolileyo kumkani kakumkani. Umama bengathethi yonke into mesolungileyo, umama othethwaka, umama othobekileyo kumkani kakumkani. Thixo wethu sincede ke Thixo wethu, usipha amandla mesolungileyo. Yesu wamadinga amahle, usiphunzondelele kumkani kakumkani. Thetheleli wabantu abangenabathetheleli, kuba Thixo xa ungekho wena Thixo sawufumana kasibulaleka Thixo wethu kumkani kakumkani. Nangu Thixo umntanam kumkani kakumkani, siyamazi Thixo wethu umama uNdlanjeni, Yesu wamadinga amahle, kodwa namhlanje Thixo umi Thixo endaweni yakho mesolungileyo kumkani kakumkani. Fihla Thixo, mfihle Thixo kumkani kakumkani. Umphe Thixo amazwi azawabeka kule pali mesolungileyo, amazwi Thixo afanele Thixo umama uGomba mesolungileyo. Yesu wamadinga amahle kumkani woxolo, siyacela ke Thixo wethu ezinto kuwe, ndizicela Thixo ndingazibani, ndizicela kuba Thixo wawuthembisile. Wathi Thixo basicela into kuwe sikholo wena senzele. Msani uYehova igama likaye Yehova malithunyiswe, udumise mabekho kuye uyisenga uye unyana kunjalo kwaseqalekeni, kunjalo kaloku nje kuya kumana kuba njalo kude kube ngunakade. Amen. Nkosi mama kumthandazo usicelela xa sibheka phambili bazali bami, sicela sithathe iculo kula maculo asekhaya. Iculo ngu-192, sathatha la vesi yokuqala nevesi yokugqibela siye elizweni lethu. Nkosi Thixo no
umama umongamelikazi wesekethe, i-executive yoomama, oomama abakhulu basecaweni connectionally, iikomiti zonke zoomama, oomama bonke basecaweni, oxolo nomfundisi wam, umama olindwendwe phakathi kwethu kusasa nje ngale mini, molweni bazali bam ngelika Yesu Kristu igama. Ndiyibulela amandla ke ovuko kwasawuthi xa wandigcina ndayibona nale imini. Andizokwenza nto vice wam, ndiza kwenza le nto uthemba ndiyenze ndisuke kule ndawo oomama baninzi kwaye ndinengevane. Ilizwi lethu bazali salifumana le ncwadi kaYobhi 14 ivesi 13. Ilizwi lethu umgca oyi-1 ofundeka ngolu hlobo: akwaba obungandigushayo kwelabafileyo, undisithelise ude ubuye umsindo wakho. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi ngesikelele ufunda kwelizwi lwayo ngoku nangona phakade. Amen. Akho nto ndizawuyenza ke mama, sikule pali kamama uGomba uMargaret. Bazali bam ndiyamazi uMaji, bazali bam yile nto endibangele into kokuba ngabana mandibeke le vesi, ngoba kaloku uqale waphila impilo entle, waphila impilo ende, kodwa ekugqibeleni uThixo wamthatha wambeka kuqala. Ebebanesitsho mona nje umama uMaji vice wam, ebanesithi akwaba obungandigushayo. Kusasa nje bazali bam ngumnqweno nam okokuba ngabana ndingagushwa nguThixo. Undigushile ndihleli kuye, kodwa into endiyinqwenelayo into kokuba ngabana mhla ndaze nam ndalala ze kube njena nakweyam pali, ngoba kaloku into zikaThixo asizazi. Athi umculo wasekhaya thina sihleli ngokungazi izinto zangomso asizazi. Ugushiwe uYobhi bazali bam, xa ndiza kunika vice wam, wagushwa uYobhi esezintlungwini, wagushwa uYobhi kuthiwa amathumba ayeqala entloko ukuyoma ezinzwaneni, ubane ethatha umpha eziphala ngawo. Ebanesithi ndingalinda kude kufike ixesha lam. Ebebanesitsho mona nje uMaji ngexesha ebegula esebhedini. Ebanesithi akwaba bungandigushayo. Ebanesithi Nkosi ndithembe wena nakule ingxokolo ndikuyo, ngoba kaloku ebezazi into kokuba ngabana ebekhe wayiphilela inkosi, ehamba engena kule mizi ngemizi, ebanengena emnqubeni kabawo esithi sakudumisa Thixo siyavuma uba ngabana inkosi. Ebesenzela le mini umama uMaji bazali bam, okokuba ngabana sihlele ezindlini. Isazela sikamathi ndifuna ukuthi besiphilile. Ebeyazi into yokuba ngabana ngo-10 iyabetha intsimbi, umshumayeli uyabetha intsimbi ya-10, ngo-10 iyaqala inkonzo. Abanesithi thina imihla ngemihla sikwenza mkhulu wena. Mamam, umama uMaji khange abe nemiginqi uyoyikhonzela inkosi, uyikhonzele wade kwayimini yakhe yokugqibela. Nangexesha mama uThixo abaneyisusa intlungu kuye, amphe itshansi mama uZaza abheke enkonzweni. Uzambona sengena echobhisile, simhlebe sithi yo awandi uyaphi. Athi ndivile endlini ikolo mama. Sithi uyaphi ungahlali endlini ngoba kuphilanga. Athi ndiye bazali bam ndithetha ngoMaji, kodwa ilizwi lethu vice wam lithi akwaba bungandigushayo kwelabafileyo ude undisithelise. Elihle igama lomfenofo wethu uYesu bazali mama uthi ndize apha ngaphambili zathi ndadlake bazali phantsi kwelizwi bazali asibekele lona namhlanje umama uthi uThixo uzawugusha ude uyokusithela. Uyasigusha uThixo bazali, ngoba singathi sinotsala ifayili bazali bam
umuntu akuthiwe ngamnye apha makakatsala ifayile akhazi azondlale uba usukaphi nalo Thixo, angangqina naye athi uThixo inene uyamgusha, uyabagusha abantu bakhe. Yile mini yanamhlanje bazali bam sizothuthuzela umama uPali, bazali bam sizokuphakamisa itshefu elimhlophe kumama uGomba, bazali bam sizothi umzamo omhle uzamile, sizothi ugqatso ulufezile, sizothi ukholo ulugcinile. Sibona ngabantu abalapho ba inene umama uGomba ebeligcinile ukholo lwakhe, bazali bam. Ndithi bazali bam ngenani wesekethe yasejefu. Mama amabhasakazi am. Mama unoBhayibhile, mama mfundisi, mongameli wampha ngasemva, omongamelikazi bethu nani, indwendwe zethu ezingomongamelikazi wonke umuntu okule ndawo, umanyano bazali bam. Nami kusasa nje mandinibulise executive yasekhaya ngegama likaYesu Kristu umNazarethe, amen. Sikule Pali sithi akwaba ubungandigushanga kwelabafileyo, wangcambaza andizange uzokwenza nto, qha ndizonixelela okokuba bendike ndahamba nomama uMathi, wagushwa umama uMathi, wagushwa ngulo Thixo endiqondayo ukuthi ukuze agushe ebegqoke i-effort yakhe. Wathi umama uMathi xa egushwayo wazilahla imirhaji, wazilahla odonki, wazilahla ingubo zeflisi, ingubo zasemhlabeni, mama uMdliva oragi balapha emhlabeni wabalahla bonke, wagqoka i-effort yakhe endiqondayo okokuba wayefuna ukuthi xa imbumbulu idlavuza. Mama unoBhayibhile wami sinembumbulu kweli hlabathi, sinembumbulu kweli Gqeberha, imbumbulu ezizinto ngezinto. Babe ningabuza imbumbulu yakho iza kohluka kwekamama uNtshololo, iza kohluka kwekamama uVayisi, kodwa yena wagqoka ingubo ngoba kaloku ugushile. Kumnandi ugusha, ndamthanda bona nje umuntu osigushayo, ndamthanda lo muntu usigushayo. Usigusha sele singenanto, asigushe singafundanga, singamadlakadlaka, akugushe sewusithe emnibhobheni, akuthatha kugushe ngoba akakhethi buso bantu abazityebi nabantu abangamahlwempu ubabopha ngakhuko linye. Funa ukhopsela into enye sePalini apha, zathetha nje into ebenye. Ndakhe ndahamba nomama uMathi. Hayi siyathanda ukuhamba uyasazi. Mama Mtateni, siyathanda ukuhamba uyasazi, akho ndawo thina mama umongamelikazi wami singakhange siyichucha. Sasihamba nomama uMathi, azicutha umama uMathi kwendawo endiqondayo ba wayezamana nale effort endiqondayo, wayezamana nokugusha. Hayi ke mna ke ngoku ndizothi bhabhayi mama uMathi, mna ndikubonile ndikhe ndanginobhala ixesha elide kuyesekethe, ndambona umama emane ezicutha angene ezicuthe. Kunjalo nje soze ahlale kwindawo enizambona nonke, uzozihlalela phaa ekoneni. Yilate eli bhabhayi ke late ndini, ndivuyekela ngamaqhalo okokuba mna ngelami ixesha nizawuthini bomama xa nithetha ngoYesu Kristu inkosi yethu, amen. Obamnandi
Nkosi, ndibulele bethuna bomama bam. Uvuka nami. Ndizoba phakathi komama. Nanjengomntu onwabileyo epalini nomzasi ngenxa yemeko. Ndibulise umama ongamelikazi wethu wesekethe. Ndibulise omama ongamelikazi abaphakathi kwethu. Ndibulise umama uNobhayibhile. Ndibulise umama unkosikazi wesekethe ne-executive yakhe. Ndibulise omama bonke ngelikaKristu igama. Akho nto ndizoyenza mama Ntanjeni nanjengomntu ofikele kumama uMaji kwaba mama nam andifuna umkhanyela. I'm sure bakhona omama abangayazi ivoice yam apha. Nam ndizovakalisa eyam ivoice phakathi komama bomama bam xa uThixo endiphile namhlanje phantsi kwelizwi asibekele lona umama uNtanjeni esithi akwaba ubungandigushayo kwelabafileyo. Abantu abagushwayo ke mama uZasa ngabantu abanjani uThixo abagushayo? uThixo uyamgusha umntu ozimela ngaye. uThixo uyamgusha umntu ohamba endleleni yakhe ofunga angajiki noba kubi noba kumandi. Acela uba uJobhi xa wayebandezelekile wathi noba inyama yami ingadlavulwa ibe njena kodwa uThixo ukhona. uThixo uzamgusha. Wagushwa bethuna umama uMaji simbona engqambaza kancinci endleleni ingathi ndamva xa sithi ndingangakhe ndisithele. Thixo wam olungileyo nanku umama uPali emane elandela emveni komzali wakhe. Nam mama uZasa sendisuka kule meko kodwa uThixo wandigusha. Nam ndifuna ukuthi umama uPali engandibonanga uThixo naye uzamgusha. Amen. Omama ebefundisa abaphakathi kwethu nomfundisi okhoyo apha epalini i-executive yasekhaya uNobhayibhile namandwendwe nawo wonke umuntu lapha. Ndiphakama umbiliso uphezulu banansi nemoto imendleni kwethu. Qha mama umongamelikazi wami andifuni ungaphakami ngoba nami ngirhuqile isukesi noMaji no-convention nomama ebengaphoswa i-convention uMaji. Sihamba silala sisacelelwa indawo emizini kuthiwe siyangcola sifika ngobusuku inyamezele la ntombazana ithula ithi tu thina ke sikolo dade sasiphenduka. Kodwa le ntombazana yanyamezela ugutshwa abazali bami. Elitshefu bendiliphethe ngolosine mama uMaji ngoba uthi uPawulezo ndiyayazi imisebenzi yakho nokubulaleka kwakho nomonde wakho kodwa ngenxa yegama lami akadinwa noko. Kathiwa kuMaji elele ethe cwaka nami ndizothi bhabha intombazana ngoba bunjengomthi ominiselwe phezu kwemijelo yamanzi ethola isiqhamo ngexesha layo elifanele. Yiyo le nto ibangela uba makugcwale kule pali kungenxeni kaMaji zezaziqhamo ezi wayezenza into abazawuthi owulala zivukuzela iziqhamo emva kwakhe zenjenje ngoba ebingumama othule ethe cwaka enjengemvu ebheka esibayeni. umama uMaji ithula la ntombazana imane ipakisha impahla zayo nangexesha lobuleleka kwayo ayikhandi ikhalaze ibithula isicwaka imane isithi ndiyamazi owami umhlawuleli uyawusukame phezu kwethulu lomhlaba ingenguwe wombi nami ndizothi bhabhayi mamcharha bhabhayi intombi ethe cwaka. Enkosi mama
executive yomama yesekethe. Ndibulise kumama umfundisikazi phakathi kwethu. Ndibulise komama bonke ngegama likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Sasa nje somandla ndibulela ukuchukunyiswa nguwe kumandlalo ebendilele kuwo. Wanike ithuba lokuba ndizoma kule ndawo ndizongqina ngosisimathi. Sisimathi ke mna ndimazele woma engusister engu-8 sister wam. Uthandiwe lo uthiywe ngosister wam. Ebezitshomi bekhula kunye nosisimathi. Ilady ukuba ebelilo wada wawuphela ixesha lakhe. Namhlanje xa kuthiwa ndingathi ungandigusha yo kwelabafileyo, nam ndime kule ndawo ndizowungqina ukuba uThixo uyabagusha abantu. Akakho umntu ongaphumelanga zintweni kule ndawo, kodwa uThixo wamsindisa wamgusha. Ngoku bendisendlini qonda bangaba ndithe ndabizwa kwathiwa kum khawuvule le pali, amazwi enzawathetha benzawuthi uThixo wamncothula kuzo zonke iimbandezelo zakhe. Kuba usisimathi ebebandezelekile kugula ezantsi emhlabeni, kodwa uThixo ekugqibeleni wamncothula kuzo zonke iimbandezelo zakhe. Namhlanje bomama bam sizowuthetha ngowugusho. Ukhona umama owagushwayo esegqothiwe ehamba endleleni nosana lwakhe lukhala uswane libona uba lizafa kwaphela amazi entsubeni, kodwa uThixo wazibonakalisa kulo ba ndikhona, ndingumgushi. Wathi kuyo ungalushiya usana nango amanzi entsubeni, yayishiya indawo. abafundisikazi abakhoyo bomongameli ikomiti yonke yomama bonke ngelihle igama leNkosi. Ndilivile ilizwi kamama uHlanjeni ndithi akwaba ungandigushayo. Abantu banjani abantu abagushwayo mama uHlanjeni? Ngabantu abahleli emendweni wenkosi, abantu abangathethiyo yonke into le, abantu abavula ngobuchule umnyomo wabo njengomama uMatshi. Mama, akho nto ndizayithetha mna, ndifuna nje unikezela le Bhayibhile kuwe usivalele. Ingumo phambi kwakho idejala Thixo dalitela laletela eswela khosi enhlizweni Mandibulise umfundisi okhoyo ngaphakathi kwethu, omama nonkosikazi abakhoyo, mama noBhayibhile, imember yeConnectional
umama uvice, i-executive yesekede iphelele, umama okhoyo phakathi kwethu, ama-executive wonke wamasebe, omama bonke nabalandeli bethu. Ndithi ekuseni molweni bazali ngegama elihle lomfeli wethu Yesu Kristu. Musi mna isiXhosa ndiyazibambela, ndimane ndifunda igama everyday, kukho igama endilifundayo. Ndime apha ndimamela ugusha. Yeyi bathetha ngegusha okonye bathini. So xa ndimane niyicacisa ndiyeva uba nithi uThixo uyasigusha, uyasifihla. Ngengasifihla uThixo ngesingekho. Ungabala ude uluze necount uba kukangakanani na uThixo ekugusha. Uthi uyibona ingozi isiza ijonge kuwe kodwa uThixo ayisuse. Hayi asithi ku-right xa isa komnye umuntu, kodwa wena ngoba uyamthandaza uyamcela uThixo ba akugusheni, uyakuthembisa uThixo ba uza kugusha kuzo zonke izinto. So loo nto ithi funeka simane sizikhumbule ezi zinto uThixo asenzela zona, simane sibulela kuye ngoba ayisithi sezenzelayo senziwa nguThixo. Thixo makasikelele yonke intshumayelo ewe apha nemithandazo ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Masithatheni ufefe. Masithatheni ufefe bazali, siyacimela sasithatha ufefe. Ufefe lonkosi yethu Yesu Kristu, uthando lobuvelano bomoya oyingcwele abune nathi ngoku naphakade. Amen. Amen. Yeah.